Thwngrwngni naslemungni samplik laikha bisitham romai rabar bulungni buphang Patimong modupur naimthang khorbai khobjak kacham rajnagar amjayo koksil sanai angkha CPIM ni tidulnai Debaprasad Chowdhury bini sanmung angkha waire wai naimthang khoro thangai koksil sabung te sawibo tabuk sakjora kebono romai grak majradinani yapri sajagya kohini saka Modupur naimthang khorbai khobjak kacham rajnagar amjaini CPIM ni kacham tidulnai Debaprasad Chowdhury koksil samung tisaka laithangnai bisitam romai bini rabar bulungni yak rijakmani tabuk paithakni patimungo kusu rabar buphangno tanai shukrubari jakaihini saka koksil sanai kok hinke sakni jot hawo rabar bulung snamnani bagai bondon bengo lakainamani obulungno bini ajimungni yafak fia poila bulungo sabai shukrub khlaijakfru modupur naimthang khoro simungni bisingtai FIR khlaifano mungsha manliya bo aboni ulo haino hai ungfika taisa tabuk hinke tebo kobangko rabar buphang tanjakha hini koksil sabong tisaka Debaprasad Chowdhury ni sanmung ungkha Thwngrwngni ferono bono haike nasigui thwngjaka sabo khlai sawi manai tongphano obonotiyei luku buskango keboni mung naliya hini saka botebo koksil chaka bisitham romoi waire wai koksil samung tisapano tabuk sakjorate kebono romoi funugyakho naimthang rok hani bagai belai wana jakte khadumung tongmarokno sawi khnarika আমরা রাবার বাগান কাটতে লাইছে 300 থেকে 350 গাছ আছে 10-12টা গাছ রয়েছে সবটি কাটতে লাইছে আমরা সিপিএম সমর্থন বিল্লা আমরা গাছটি এইভাবে বারবার এইলে 3বার গাছ কাটছে বারবার গাছটি কাটতে লাইছে আপনার বাড়ি কোন জায়গা? বাড়ি পুরাতন রাজনগর। আপনার সন্দেহ কারো সন্দেহ হইলে এখন তো সিপিএম সমর্থনের কারণে কিছু বলা যাইতেছে না। এর আগে কোন সময় গাছ কাটছিল? এর আগে আরো 2বার করে গাছ কাটছে। আপনি কি থানার কারোর বিরুদ্ধে মামলা করবেন? মামলা করতাম না, কিন্তু এন্ট্রি করে গেছি। আপনার কি ধারণা? আমরা সিপিএম করার কারণে বোধ কাটতেছে। Yang hinke daktino rabar buphang tanai rokno romai grak majrarinani sanmung tisaka abo bai baksano khorai mungrikha tomung amjaini naimthang khoro daktino ya prisaya hinke obonotiyei naimthang rokni kuchuk beremo phano thangai soginai hini saka Bureau Report News Now